Hello, naimbag a bigat ug bing. Baro nga aldaw, baro a leksyon, tiin kayo maadal. Nakasagana kayo kadin? Okay, amok a nakasagana kayon. Itatta nga aldaw ket adda bisita tayo. Daytoy ni Juan. Tinggen tayo dagiti impormasyon nga ibagana maipanggep ti komunidad na. Siak ni Juan, agnanaedak iti ili ti Tarlac. Naragsak ditoy ili mi. Natalna ken addaan pa nagkikinnaawatan. Addaan iti naduma-duma a grupo dagiti etniko. Adda Tagalog, Pampango, ken Ilocano. Dagiti pagsasao nga ususarin mi, Tagalog wenno Kapampangan wenno Ilocano, ket saan nga isu ti manglaped iti panagkaykaysa ken timpuyog dagiti tattao nga agnanaed ditoy ayan mi. Pagkaykaysaen na kami, ipamati ti maymaysa a Dios. Kristiyano wenno Muslim, na addaan iti natibker a pammati. Iti datos iti 2015, nasurok wenno nakurang a 3,000 iti populasyon mi nga idadauluan ti mayor mi. Ubbing, dinengegyo kadi a nasaya at dagiti impormasyon nga imbaga ti bisita tayo ani Juan? Okay, itatta nga rod ket sungbatam dagiti saludsod. Sa dinno ti pakasarakan iti komunidad ni Juan. Okay, ijay Tarlac. Anya dagiti bunggoy ti etniko a masarakan iti komunidad ni Juan. Nalaing, Tagalog, Pampango, ken Ilocano. Kasano nga inladawan ni Juan iti relihiyon ti komunidad a pagnanaedan na. Husto, Kristiyano man wenno Muslim ket naaddaan iti natibker a pammati. Apay a masapul a maamwan ni Juan dagiti napateg nga impormasyon iti komunidad na? Okay, amuyo ngamin ubbing, napateg a maamuan ken lagipen dagiti nailangad nga impormasyon ti komunidad tapno maamuan dagiti napateg a banag a makaited iti pagilasinan ti maysa a komunidad. Ket dayta ti pagadalan tayo itatta nga aldaw. Ti pagadalan tayo ket Module 2, Panangiladawan ti bukod ko a komunidad. Itatta ubing ket adda basit nga activity tayo. Ornosen tayo dagiti jumbled letters tapno maamuan tayo dagiti napateg nga impormasyon iti maysa a komunidad. Umuna. Very good, daytoy ket nagan ti komunidad. Maykadua. Nalaing, lokasyon. Maykatlo. Husto, daytoy ket populasyon. Maykapat. Okay, mangidadaulo. Maykalima. Very good, daytoy ket pagsasao. Daytoy ngay. Nalaing, daytoy ket grupo dagiti etniko. Daytoy ngay naudi. Husto, daytoy ket relihiyon. Itatta, basahin tayo dagiti napateg nga impormasyon iti maysa a komunidad. Nagan ti komunidad. Lokasyon. Populasyon. Mangidadaulo. Pagsasao. Grupo dagiti etniko. Relihiyon.
Itatta, maysa-maysaen tayo dagiti napateg nga impormasyon iti maysa a komunidad. Umuna, tinagan ti komunidad. Daytoy tinagan ti komunidad a pagnanaedan. Ammuyo kadi tinagan ti komunidad yu? Okay. Siya kubing, tinagan ti komunidad ko ket Barangay Esperanza West. Sikayo ubing, anya nagan ti komunidad yu? Okay. May kadua, lokasyon. Daytoy ti mangibaga no sa dinno iti pakasarakan ti maysa a komunidad. Ti pakasarakan ti Barangay Esperanza West ket tanap ti Cagayan. Ken daya iti ili ti Aurora. Sikayo ubing, anya metek lokasyon ti komunidad yu? Okay. May katlo, populasyon. Daytoy ti bilang dagiti tattao nga agnanaed iti maysa a komunidad. Idi Census 2014 ket adda 9 ken 40 ket 2 a tattao iti Barangay Esperanza West. Sikayo ngay ubing, amuya kaditi populasyon iti komunidad yu? Okay. May kapat. Mangidadaulo. Ti mangidadaulo ket mangidaulo kadagiti tattao nga agnanaed ti komunidad. Ti mangidadaulo ti Barangay Esperanza West ket ni Punong Barangay Lionel T. Pisio. Sikayo ubing, amamuyo kadi no sinno ti mangidadaulo ti komunidad yu? Okay. Pagsasao. Daytoy ti dialekto nga us-usaren ti maysa a komunidad. Ditoy Barangay Esperanza West ti pagsasao mi ket Ilocano. Sikayo ngay ubing, anyamin ti pagsasao yu dita komunidad yu? Sumarunumit ket grupo dagiti etniko. Daytoy ti bunggoy dagiti tattao nga addaan kabukbukodan a kultura ken pagilasinan. Sikami ditoy Barangay Esperanza West ket sikami ket Ilocano. Sikayo ngay ubing. Okay. Sumarunumit ket relihiyon. Daytoy ti pamati dagiti tattao nga agnanaed ti komunidad. Ti relihiyon dagiti tattao iti Barangay Esperanza West ket Romano Katoliko, Iglesia ni Cristo, ken daduma pay. Naawatan ubing? Okay, itatta, padasem man ngarud nga aramiden daytoy. Ibaga dagiti napateg nga impormasyon ti kada kahon. Timbukilan ti letra dagiti umno a sungbat. Umuna, Tagalog ken Ilocano. Anya nga ta dagitoy? A. Lokasyon. B. Pagsasao. Wenno C. Relihiyon. Very good. Letter B. Pagsasao. May kadua. Talugasot ken 50 a lalaki ken 4 a gasot ken 10 ket 8 a babae. A. Nagan ti komunidad. B. Populasyon. Wenno C. Pagsasao. Nalaing. Letter B. Populasyon. May katlo. San Clemente, San Manuel, San Pablo. A. Populasyon. B. Nagan ti komunidad. C. Grupo dagiti etniko.
Husto, daytoy ket nagan ti komunidad. May kapat, Kristiyano ken Muslim. Mangidadaulo, bilokasyon si relihiyon. Okay, relihiyon. May kalima, gobernador, alkalde, ken kapitan. Pagsasao, nagan ti komunidad, si mangidadaulo. Husto, dagitoy ket mangidadaulo. Itatamit ubing, ket isurat ti husto no pudno ti ibagbaga ti kada patang. Ken saan a husto no saan a pudno. Isurat ti sungbat ti uged. Umuna, Tarlac, Pampanga, ken Zambales ket dagiti pagarigan ti pagsasao ti maysa a komunidad. Husto kadi? Okay, saan a husto? May kadua, ti populasyon iti maysa a komunidad ket mangibagbaga ti kaadu wenno bilang dagiti tattao wenno pamilya nga agnanaed ditoy. Very good. Husto. May katlo, ti kapitan, mayor, ken gobernador ket grupo dagiti etniko ti maysa a komunidad. Nalaing, saan a husto? Dagitoy ket mangidadaulo. Wen. May kapat, ti kabambantayan ket maysa a napateg nga impormasyon ang mangibagbaga iti maysa a komunidad. Okay, husto. May kalima, napateg dagiti impormasyon ti komunidad tapno maawatan ken maamuan dagiti importante a banag ti maysa a komunidad. Husto kadi? Wen, husto. Itatta ket ada assignmentyo. Agpatulong kadalanang ken tatang maipanggep kadagiti napateg nga impormasyon iti komunidad a pagnanaidam. Isurat ti sungbat iti uneg ti kahon. Umuna, nagan ti komunidad. May kadua, lokasyon. Grupo dagiti etniko, pagsasao, populasyon, ken dagiti mangidadaulo. Naawatam kadi? Okay. Yehey! Nalpas mon daytoy a leksyon. Mabalin mo nga sungbatanen dagiti sabali pay nga aramiden iti module mo. Nagustuhan ka di daytoy a video lesson? I-click ti like. No saan ka pa nakasubscribe, i-click ti subscribe tapno ma-update ka kadagiti video lessons ko. Agiyaman na.